del archivo y dice que está dañado. Bueno, el truco está en descargar este explorador de archivos, que te lo dejaré en la descripción. Abrimos y buscamos la carpeta FLM User Files y Myson, antes lo movemos de donde lo tengamos a esta carpeta. Seleccionamos el archivo zip. Le damos en estos 3 puntos de arriba y buscamos extra y nos aparece el nombre de la carpeta y solo le damos en OK sin tocar nada más.